سلام عزیز دوستان، از ایفات بیشکه. بیم خدا خلاصا. اینا آزان بلن بلن سودام از خدا خلاصا. باغاتا اینا باخنام بیکیم از گیه نکن. آزان بلن کوبل. فول اینگ پوزیسیسی. افتامات. آکس ویت. 10 کیلومتر تا ماشین از اونجا بلن شنو میلند نام آلیب. اینا باخنام افون تمت بدی. اصلا رازم است سر. تو داری اشک گل میش نسی بات کیا؟ اینن کلیتی. اینن افامینیز آلی ساتونز اینن. سودالانز بیوسین. اینن. Ağamıza yine mahpul oldu. 100% şıtır. Yine çizdiğin şıtır da batan mı? Yaşı gülüm hiç nesip etki. Narkı yine 161 milyon son oldu. Bu evet, cafayın tertip nömrülerinden ötürüp verdik. Rahmet abi, razımız sakın. Bu oldu. Razımız. Hafta sivri tır sonumuza gelirse, her turdaki maşınlarımız var. Bir gün senin 2024'ün 5. Akteyabr. Mesela ağa ak yol, hedef getirir istese, indir kulağı alsam, bunların ulanı berbatış nesip etki. Yaşı var. Sağ olun.